Roztomili wyrządzę wam o tym, że ja piszę jako słyszym. Jak macie radzi moi wyrządzani, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Moja starka Zofia, co by teraz już miała więcej jako 100 roków, dycki mi prawiła, że trzeba pisać jako się słyszy. Pamiętam jakżech do niej jeździł, tam do bytu, do Czechowic, kiejsi hańdowni, to wszędzie w zeszytach, w kajetach miała popisane, komu pojczała wiele grejcarów, kiej kdo mo miano, a kiej mo iść do doktora. Było tam napisane aj kiej mo jeść jaki cetle, wiele rano, wiele wieczór, a kiej kdo mo urodziny. W ten czas, jak się uczył już po polsku pisać a czytać, to już coś mi nie pasowało w tym, co stareczka mieli napisane. Spytałem się jej: Starko, a czemu piszecie po naszemu, a nie po polsku? Starka się na mnie szpatnie podziwała, a prawi: dyć to je po polsku, a ja piszę jako rządzym. Dziepro po tym nie skozi, żech spokopił, że starzy ludzie, co jeszcze się uczyli za starej Polski, a mieli skończone 6 klas, pisali tak, jako wyrządzali na każdo, a dla nich to było pisanie po polsku. To je tak, jakby Rej albo Kochanowski stanęli z grobu, to by se moi starce podali ręce, bo cieszyńsko rzecz je podobno do języka polskiego, kierym oni wyrządzali. Ona, ta cieszyńsko rzecz, je podobno do języka staropolskiego. Starka nie pisali wierszy, ale pisali ważne wieca. Baj. Jo, Zofia, żech pojczała Helynce tela a tela grejcarów. Albo miała tam napisane 24 marca, idę do doktora, tego od serca. Mom do końca tydnia oddać Maryjce tą maszynkę na mięso. Albo jeszcze miała napisane: mój mo do końca miesiąca se wykupić lyki na kuckani. No mój to był Stazik. To, co ona pisała, a jako pisała, to były przeogromnie płatne wieca, co ona musiała zrobić, a załatwić. Pisała i za mojego Stazika, bo on furt czytał książki, a potrzebował takiego menadżera, jako się dzisiaj prawi, a tym menadżerem to była moja starka. Jakżech zaczął robić stronkę w internecie wiele roków temu, to żech miał problem, jako co napisać po naszemu. Ale chnet, żech se wspomniał, co starka prawili, a oni prawili, że piszą jako rządzą. To żech tak zaczął pisać, a pomału coś ich z tego powstawało. Wszystko idzie napisać po naszemu. Nie trzeba posłuchać samego siebie. Starka we szkole się uczyli pisać a czytać, poznawać litery, a to i stykło, bo potem musieli iść paść krowy, a wyrobiać na pańskim. No a jak się wydała, no to już potem kupa roków robiła na gospodarce, jako gaździno. Ale skryzni te razy poradzę pisać po naszemu, bo starka mi pokazała, jako się to robi. A wy jak chcecie napisać w języku naszych starek, to najprzód posłuchajcie, jeśli po naszemu wyrządzocie, a potem chyćcie pisok, weźcie arch papiuru, albo siednijcie se przed komputerem, a uwidzicie, jakie historie będziecie pisać. Ja sobie myślę, że napiszecie o wiele lepsze historie jako ja. Jene, że to trzeba chcieć. Nie śmi was być gańba, że piszecie po naszemu, bo to gańba nie ma. Ja już wiele razy prawił, że jak idę do magazynu albo kansi dzwoniem, czy do becyrku albo na gminę, to ja wyrządzą po naszemu. Wszystkie paniczki się ze mną poradzą dorządzić. A moja starka Zofia, ona jest ambasadorem, takim moim ambasadorem naszej cieszyńskiej rzeczy. Ona jest na tych fotografiach głównych, co widzicie. Ona też jest na moich książkach, co ich możecie dostać. I furt, jak coś piszę, to furt mi kańczkie ze zadku głowy, furt słyszę ty jej słowa, że piszę jako słyszę, a piszę jako rządzę. Roztomili mocie takie dwa obrazki po obu stronach mojej głowy. To jest taka pytka. Jeden obrazek to jest subskrypcja. Pyty, subskrybujcie mój kanał, a drugi obrazek to jest film, co się wam można spodoba. Tam też jest taki moi dziś stani po naszemu. Dziękuję pięknie.